When I pick up the camera, maybe my hands are shaking. I may have a heavy heartbeat. But after shooting for a little while, it is okay. I have nothing in my mind. I have only my subject in my mind, and just shoot. The ball! The ball! The ball! Oh! Go! This is my country. And this is the way it has been for more than 40 years. I only remember a few weeks when things were any different. In 1988, I was just a little boy. But that's when everybody in Burma got into the streets. They had enough of military rulers. They wanted change. It was the students who led the demonstrations. They became more and more outspoken, and they demanded that the generals give it power. There was so much hope. We even had Aung San Suu Kyi, who came back from Europe to lead the people. But the generals wanted it differently. At the end of the day, 3,000 people were killed in the streets, and it was all over. I feel I want to fight for democracy. But I think we had better make a longer plan. We cannot go out to the streets again and, get shot because we have no more people to die. These people were so brave, but sometimes I feel they died for nothing. There is nothing left from 88. It's like everything has been forgotten. Aung San Suu Kyi is sitting in house arrest in the middle of Rangoon. She is in a house, but you cannot go and talk to her. It is just, darkness. I feel the world is forgetting about us. That's why I decided to become a video reporter. At least I can try to show that Burma is still here. We have to hide our camera in a bag. We can only shoot for a little while. And after that, we have to smuggle our footage out of the country. It is a very difficult job, but we try. If they catch me with a camera,
I know I will go to prison. And if people talk to us and tell us what they think, they will go away too. So they keep silent. Our stories are silent. In the night times, I always think about what I did during the day. Little worry, oh, who could have been watching or something like that. Or about someone knows me, notice that I'm shooting pictures. Yeah, I think about this. Fear is so deep in everybody, also in me. Sometimes when I feel like this, I go and see Kumar. Oh, do you get my agent or what? These are all the Dalia. We don't know what I want. I might have all. There's a whole group of us in Rangoon. We are all facing the same problems. But Kumar looks at it differently, even though he already spent 12 years in prison. He's a special guy. He doesn't seem to mind. I say leader. Soon I've been Soon the money. The money. Oh, hobby. Good. Hobby. And on Zoom. Image say Daniel look shabby. Oh, we might have done I need to know whether my or me. Oh, shit. Kumar is a persistent person. He is rarely upset or depressed. He is strong. Because later, general by lonely less of Madio. General the gay located. I mean, Bama levy on chain. Table Machida, I don't look at Yijiva. May the mere you to CNM Pala Melomia Temetwin. Take this and a man. I don't time yet a chain need to go. Ah, Timpiana Mua. Maro Puchusa. Timbia design, I'm a ban. Ah, I love you, Jam beyond it. Luria Nani. Through a piano legend. We are Johnny. Jodama, do it as idea of John. Come out who now can dine a banana. Sagoni. Hey, Blauja, Eh, how dare they jare? Maret have a Diogena. Maropea, hot hale. Loba Magia, Sacia. A Yaya, Pippy, yeah. Okay, now Paga. Bamulu, eh? And the pictures and the photos we're getting from iReported is crucial because it's telling the world what's going on. They are the world's eyes and ears in this sort of situation because we as journalists can't fulfill our role properly because we're banned by the authorities from going in. Camera တွေ့ရင်ကိုဖမ်းမယ်ပြောတယ်။ရိုက်တာတော့တတ်နိုင်တယ်လို့ဆိုရ
I remember the 15th of August quite well. I was on a bus going to Rangoon. I decided to make a story because the mood was quite strange on the bus. Not like usual. John ကားကစီးတဲ့တစ်ထောင်မြတ်900ပဲပုံပါပဲတစ်ထောင်မြတ်စီစေးတက်လို့လေလုံးမလဲလားlúc tay mà lấy là cái làm vô đâu là nghe tay thì nó vàng không On that day, the government raised fuel prices to double rate. Everything got much more expensive. To normal people, that was a huge problem. ငါတော့သမီးကိုအကြောင်းထုတ်လိုက်တော့ ဒုက္ခရောက်ကြမယ် အခုခဏကျွန်တော်တခုလောက်မေးချင်တယ်ပါ They are still scared. Who is informer? Who is military intelligence? They cannot know who is who on the bus. But although they are not talking, I know something will happen soon. I can feel it. When I arrived to Rangoon, I heard the news that prominent demonstrator will make a solo strike at a crowded market in downtown. The security is very tight in Rangoon. So many government people are there without uniforms. He may not last more than 2 or 3 minutes. He will be arrested, we are sure. For our team, it is the time to use all our energies and we decide everyone go there. So we went there and spread around and these things happen just in front of me. It's Giorgio who got this footage. My tape is lost. I got too greedy at the time because I followed them. That's me in the white shirt with a black bag. I followed very close and I saw them throwing the demonstrator on a track. I ran towards the track. I had to get a picture of this. Then I hear somebody shouting, it was me. They caught me. They took me to an office of the secret police to question me. How did I get the camera? Why was I shooting this? So many questions. I explained that I borrowed the camera from a friend and that I was just there by accident. They said, we don't believe you, but we keep the camera and the tape and you can go. I was relieved, but also I know that I should not be fooled. Why did they release me? I think just to follow me and see what I am doing next. Do I work with somebody else? How do we operate? All those kinds of things. When I informed about this to my organization headquarters, they told me you're not secure enough in Burma. We want you to come to Thailand. But I didn't reply their email. I ignored their order. I know something will happen. If I miss the chance to shoot now, I'll have to wait another 20 years. It's once in a blue moon, you know. So I decided
Whatever happened to me, I'll do it. Hey, can I be on it? I'm a little bit. I am. I'm not in Namagua. We're pinning a whole and I held him. You be out there. How you know I'm no shadow. Oh, hell, that's him. What we did it. I feel like he, After a few days, I got the news that Susunwe, who is very famous for her courage, will make a demonstration. It can lead to a bigger demonstration if she can do something very well. So we need to promote. As usual, we spread around. I have a bomb. I'm going to I like the eagle. As a young, the 3 town, my many men, but I know about your Google, just so on. They are trying really hard to get her, but the people cover and protect her. It was a big movement for us and a big mistake for them, because they did so many brutal things in front of people, and we could document that. We are shooting this, and the police are shooting us. They record me, and I record them. So, you know, we cannot also define who is who at the time. We shoot everything, get in the camera, you know. The taxi driver is telling that, yeah, they are very brave. I'm glad to see this. I'm very excited. Now I'm saving money for my family, and if something happens, I will join the demonstration. It's not normal. You know, saying political things to a stranger has never happened before. But at the time, we know what will happen next. Yeah, the movement is bigger and bigger. And then we edit the pieces and we send it to Oslo. A few hours later, my friend called me that the pictures are shown on CNN and BBC. It's shown repeatedly again and again. Such public displays of dissent are exceedingly rare in Burma these days, and a clear challenge to the country's hardline military rulers. Some say the most serious challenge in more than a decade. The Democratic Voice of Burma, or DVB, uses satellite TV and shortwave radio to send news of the protests around the world, and for the first time, back into Burma. About 30 reporters are on the ground working undercover. They film material, then smuggle it out of the country, doing so at great personal risk. It was so amazing to see our footage going around the world. For the first time, I feel we can really do something. But I also know for sure I cannot stay in Burma any day longer. So finally, I agreed to go to Thailand for a while. We all think there will be more demonstrations and people are getting for the movement. So I will be the center for spreading the news around the world.
I was very unhappy at the time to be in the office, to answer the phones and to call and send email into Burma and manage people. I just wanted to be in the field. Hey, ကျုပ်လည်းဒီမှာရှိနေတယ်ဆိုတော့ရန်ကုန်ကကိစ္စတွေတော့ကျုပ်လည်းလုပ်မပေးနိုင်အောင်နော်ကျုပ်ကဒီမှာတစ်လောက်လောက်နေမယ်ပြီးလို့ရှိရင် But I need to be there, and I began preparation for our cameramen in Burma. Hello. Hello. ကြားဟို ဒီကင်မရာတွေရောအကုန် rebel လုပ်ပြီလား ကင်မရာဟုတ်တယ်တချို့ဟာပြင်ဖို့လို့လူကိုပေးလိုက်ပြီဒါပေမဲ့နေတော့ရှိတယ်အဲ့ပြင်တဲ့ကင်မရာတွေပြန်ရောက်လာရင်အားလုံးပေါင်းဟိုဟာဒီအကွာတာမှာဘယ်နှလုံးရှိမလဲ ဟိုအားလုံးပြင်ပြီးတော့ပေါင်းလိုက်အားလုံးလောက်ရှိမယ် နောက်ပြီးတော့ရုံးခန်းကိစ္စရော ရုံးခန်းကိစ္စအခုရပြီနဲ့တွေ့ချတဲ့နေရာတနေရာရလာတယ်မှာ line တွေပဲအခြေဖို့ ADS internet line အခြေဖို့နေရာရလာတယ် ကင်မရာလည်းသိမကောင်းတော့ဘူးပြဿနာလေပြင်လာတဲ့နှစ်ခါရှိပြီပြန်ဝင်တော့လို့အဲ့ဒါပြဿနာရှိဆိုင်ပြမရဘူး ဘယ်ဥစားအဒီအကြီးတဲ့ဟိုဖြစ်လို့နေဖတ်နိုင်မှာဟိုဒီအကြီးတဲ့တိုင်းနိုင်ကောင်လို့ထုတ်ပါအော်လမ်းမလှမ်းကြည့်လို့မရဘူးလား ကြည့်တယ်ဆိုရင်လည်းတိုက်ရိုက်ကြည့်လို့မရဘူးလေခုရှေ့မှာအပင်တွေကွယ်နေဆိုကိုကကြည့်တော့မြင်ရတယ် ဟေးဘာလဲကြားလဲပြောဟုတ်ပြီအဲ့ဒါတည်းတခြားထူးတာဘာရှိသေးလဲ ခဏနေပြတယ် Hello ဒီမှာတော့တင်းတော့လိုက်နေတာ ဘုန်းကြီးရော သူဘယ်သူနဲ့ပြောနေတာ ကင်မရာဘယ်လုံးရှိလဲကင်မရာနှလုံးလောက်အများကြီး ဒီနည်းနည်းတော့စုံစမ်းပြီးတော့ဘယ်ကအရေးကြီးလဲဘယ်မှာကရေးကြီးလဲ ဖုန်းနေမှာလာနေပြီ Suddenly, the monks were beginning to move. So I tried to get information and I called to a leader of the monks I have met before. Hello Hello ဦးစင် ဘာဦးင်းလို့မပေါ်လဲအားရဒီမဲ့ကုန်နေတော့ကိုညိုလို့ခေါ်လိုက် ကိုညို ဟိုဒီနေ့ကရက်ပြည့်သွားပြီဆိုတော့12နာရီကြာမှာတော့သတ်မှတ်ချက်ပေါ့ကွာအဲ့ဒါကိုမှဘယ်လိုကမလုပ်ဘူးဆိုရင်တော့ငါတို့ဒီဟာနေဘက်ကတော့ပြင်နေတာအကုန်ပြင်ပြီးပြီငါတို့ကနေရီပေါ့ကွာအဓိကတော့ပုဂ္ဂိုလ်တောက်တော့မန္တလေးရန်ကုန်တပိတ်မောက်ပြီးဆိုတဲ့ဟာမျိုးပေါ့ကွာ ဟိုသူကဘယ်လိုလုပ်ကြရလဲအဲ့လိုမျိုး boycott လုပ်ပြီးဆို ငါတို့နေရာနေနဲ့သတ်မှတ်ထားတာရှိတယ်ကွာအဲ့သတ်မှတ်ထားတာငါတို့ကနေရာကိုတော့လူမျိုးကြီးရပြင်ပေးလို့မရဘူးကွာ ဟဲ့လူဘုန်းကြီးဆန္ဒပြမယ်လားပြောတယ်ဘာမှမတွေ့သေးပါဘူးဟမ် ပေးချပါတယ်ဗျဒီလမ်းမကြီးတိုင်းမှာပါကျွန်တော်တွေ့ပြီဗျ ဟေးကားဆရာဘယ်လောက်ကြလဲဟေးအဲ့ဒါကြောင့်ခင်ဗျားပြောနေတာအရှိဆုံးဘုန်းကြီးတွေပြီးအောင်မြန်လာ အေးပါမြန် ဒီမကြီးဘာလို့လဲရှောက်ပါဗျာပြီးတော့ဒီရိုက်ပါတယ်ရိုက်တော့ဘုံကောင်းတယ်ရိုက်ရှင်ဗျာပြီးတော့သတင်းတော့ပါဒီမလာမရိုက်တော့တဲ့တစ်ချက်နေမှာတော့ရပါနော်တက်တက်တက်ကောင်းမယ်တော့တစ်ချက်နေမှာတော့ပါဒီမလာဒီရိုက်တော့ကောင်းတယ်ပြီးတော့ဒီလိုပါရိုက်တော့ဘုံကောင်းပါကွာစောင့်နေရှင်ဗျာ Komon and Tonton were trying to talk to the monks. But on that day, monks didn't allow people to film them. They think they are intelligence agents from the government. But actually, there were some real intelligence people in the street, and they tried to grab our reporters. The monks protected the reporters and took them into their lines. From now on, our guys could walk freely with the monks.
we could really work together. One protester in the street cannot do much, but there are thousands. Maybe there are 400,000 monks in Burma. Really, it is the only force in Burma who can scare the military. And the government made a very big mistake. In a town near Mandalay, they beat up some monks. In Buddhist thinking, we are never allowed to do that. So everybody was very upset, and the monks demanded an apology from the government. Monks are not supposed to do political things. But when the people are suffering and starving, sometimes they rise to give their support. This has happened before, even 1,000 years back. They turned their alms bowl upside down. They would no longer take alms from the generous. Only a few civilians were following them. People are under fear of the gangs. Tao này chỉ được. Tao này là mà. Tao này chỉ được. Cái đó mà cao được. Tia với màu là. Mày mà Ba cao. tia với màu. Mà cao chỉ vậy. Nhai. Cao đấy nó. Rồi thôi thoát đi rồi thì bữa biết này. Còn lại không lâu bây giờ. Đi số ya. Và biết mà cái con này đi đi rồi biết đi rồi tao nhớ. Hôn rồi mà biết yêu nữa thì lúc chơi. Nào chị bảo nào giao mà đây nè. People are very eager to see our footage. They just switch on Democratic Voice of Burma. They are waiting to see what we are going to show them. My people inside Burma was working very enthusiastically, so I was full of energy. And at the same time, the journalists from every prominent media organization were waiting to see our footages coming out from Rangoon. In Burma, hundreds of monks have been protesting for a third day after a significant rise in fuel prices prompted a wave of public discontent, which is seldom seen in Burma. The BBC has obtained exclusive images. To protest here is to risk jail and torture. But today and for the past month, people across Burma have dared to challenge one of the world's most repressive regimes. The latest demonstrations are being led by Buddhist monks, a powerful force in a devout nation. Hello. Hello. ဦးစင် ပြော အခုကိုညိုတို့လောက်တာကောင်းတယ်အကုန်လုံးเนาะဟိုတန်ခါရင်ကလည်းဟိုတော်တော်လေးများလာပြီเนาะလူတွေကလည်းအရန်စိတ်ဝင်စားပြီးတော့ဘေးကရမ်းကျင်လာပြီဆိုတော့ဒီဟာကိုဘာသာရေးတိုက်ပွဲကနေပြီးတော့နိုင်ငံရေးတိုက်ပွဲဖြစ်ပြောင်းလို့ရနိုင်တဲ့အနေအထားရှိတယ်လို့ထင်တယ်ဟုတ်ပြီငါတို့အဲ့ဒါကိုကိုကငါတို့ကြည့်နေတာအဲ့ဒါကြောင့်ငါတို့ဟုတ်ပြီခေါ်ပါလေဟုတ်ပြီခေါ်မယ်ဆိုရင်ဘယ်လိုသတ်မှတ်ထားမလဲဟိုသူတို့အတီလင်းကျင်ညာပြီးတော့လူတို့ကပူပေါင်းနိုင်ပြီဘာညာပြောမယ်လေအဲ့ဒါမျိုးငါတို့ခုဒီကိုကြည့်ပြီးတော့ခေါ်နေပြီအဲ့ဒါငါတို့တော့စာအကျဉ်းကြီးပြီးနေတာထွက်တော့မှလို့မကြခင်မဲ့လေဟုတ်ပြီ statement ထုတ်မယ်ပေါ့ statement ထုတ်ပါလေအဓိကဒီအထွေထွေကိုပေါ်ဖို့အတွက်လေငါတို့ဒီဘာသာရေးလိုင်းရလုံးလို့ရတဲ့အခါဘာသာရေးလိုင်းရပေါ့ကွာဟုတ်ပြီအဲ့တော့ဘာသာရေးလိုင်းလုံးလို့မရတဲ့အခါလူလူပါလာလို့လဲဆိုအထွေထွေစိုက်ခေါ်မှလူတို့ကဝင်ရမ်းပါလေအေးအဲ့ဒါဆိုရင်တော့မိုက်တယ်ဗျာ
One of our reporters was always at the forefront of the demonstrations, working together with the leaders of the Manx. So he makes suggestions to the Manx which way to go. He tells them where they will get the most support and people will join the demonstrations.
Today, up to 100,000 people took to the streets of Rangoon, a protest that has grown in size and confidence over the last 6 successive days. Schlimmen Militärdiktatur. Tausende buddhistische Mönche marschieren unbedingt. The monks have come to symbolize dissent, a quiet, patient, peaceful rebuke to military brutality, and the chance of an alternative Burma. Millions of people are watching our footage. Our network is really small. We don't have manpower. We have to do alone with little handicaps. But the things we did with these things could shake the people in Burma as well as the people around the world. That really happened. This is our dream, which is coming true. Now, for our young, the Kuku Loma Yaram, Villa, so the Twizzle Suliari. We don't also let the look reality. Also, the outside educates our men, still alone. As we know, gone over, they will want me to the Kuba Shiro. Americans are outraged by the situation in Burma, where a military junta has imposed a 19-year reign of fear. The regime is holding more than 1,000 political prisoners, including Aung San Suu Kyi. Yet the people's desire for freedom is unmistakable. Vowing to bring down a repressive military government. The last time anyone defied the generals like this, the army killed 3,000 people. So what will they do this time? The detained opposition leader in Burma, Aung San Suu Kyi, has been seen in public for the first time in several years. Thousands of Buddhist monks were allowed to walk past police barricades to the home of the detained opposition leader. I was crying when I heard that monks are going to Aung San Suu Kyi's home. And she came out to the gate and she gave respect to the monks with tears. Everybody who saw this was crying at the time, and me too, in front of the computer. It's not a good photo. We can see only a small lady, but we couldn't see her for a long time. She is still under custody, house arrest. They have tried the people to forget her, but she is still in our heart. At the same time, I realized that it is very dangerous for the monks to go and see her. In the 1990s, the generals made a big mistake. They made an election and almost everybody voted for her. It was like she made the whole people forget the fear.
I'm sure that generals will be very scared of this to happen again. They will begin to do something after that. My thought was true. Hello. Hello. Hey, Lu Cha. Hey, Cha, come here, my love. I took the Tonsu in September, pouring for an adorn. That's what those who are pouring in a tattoo on my wall. Hello. Did you go to Bongo Yamashimeno? Ah. Hello. Did you come a little sound each other, Landy and Nera Mo, my landed even. I also know South Jonary. Loma Lodomia, that is all. I think the decisive time was when the government announced not to gather more than 5 people on the streets. So I was confused, and at that day I couldn't sleep. You know, is it over? Ciao. Mai Island. Nhà rồi à? Mai Island. When I see some people come out at the day, I just feel that it's the time for our victory. They just came out without fear. But we're still waiting for the army to join the people. There are so many soldiers who are suffering, you know, the lower ranks and privates. But for an army man, disobeying an order is the most difficult decision for them. They know their generals are really cruel, really brutal. They know more than us. Hello. Hello. Yeah. You show me on it. Hello. Who about Grandma? For my Yama, you know, Mama. Okay. But I'm paying me the bonus $7 now, pay. Chinia Blue, who are Chinia would call my little song engineer. What did I do? Mayakima, no gate to pay that, little Paulo Mia. Oh, Charlie, who will. Near the book to the Caraya and Jonah. Okay. Pony, who didn't share more thing on it.
ဟုတ်လား ကျိုးဘွားကြည့်ရမှာပိတ်ခံထားရတယ်အောက်မှာရဲမှုပိုင်လို့ကွန်မန်ကားရတယ်အများကြီးပဲတမ်းမှန်တယ်ဆွဲတင်မယ်ပေါ့ဆွဲတင်နေမှထင်တယ်ဟိုမှာကြည့်နေဖုန်းတစ်ပါးတော့မှသွားပြီးညှိနေတယ်မလုပ်ကြည့်နေအခုညှိနေတာပေါ့ဟိုခြေရင်းတိတ်မကောင်းမှဟိုဘက်ကလူတွေလာလို့သူတို့သွားပြန်ပေးဟိုဘက်မှာဟိုဂိတ်ပဲချတာပြီးသူအဆောင်မရှိဘူးအခုမှသူသွားသူကနောက်ပြန်ဆုံးလို့မရအောင်လားဖျားဖို့ပြန်တက်လာလို့မရအောင်ဆုံးလို့မရနေတယ်ဒီဘက်ကလူတွေကအဲ့ရှိမှာပဲတောင်းစစ်သားတွေပါရှိတိုးလားရှိမယ်ဆက်ပြောပါဦးဖုန်းတွေလက်မဖုန်းတွေလိုက်ပြီးမှတန်ငန်းတွေမှာကျွတ်ကြံသွားတယ်တန်ငန်းတွေကျွတ်ကြပါမှာကားပေါ်မှာစောင့်ကန်တဲ့ပုံစံမျိုးတင်လိုက်တာကင်မရာလုံးဝမပိတ်လိုက်နဲ့တော့ရှောက်ရိုက်တာခန်းသွားပြီဘာတော့ပါဝဲဖုန်းတွေအခုကားပေါ်မှာဆိုပါကားမှာ20လောက်ရှိပြီတင်တယ်ရှစ်အခုကမတချို့မဖုန်းတွေကားပေါ်ဆင်းပြပါရတယ်ကားပေါ်အခုမှလူတွေပါထွက်လာရင်မှအမိုက်တဲ့တဲကြီးပါလာတယ်အမိုက်တဲ့တဲကိုကြီးဖြစ်တာဒီမျက်ရည်ရောဖြစ်နေဒီလိုမျိုးထားနေစတိုင်းပါရှိတိုးလားအေးမီးလုံးဘုံတွေမှာတဲလုံးတော့ဒီဆိုမီးခိုးတွေဘာမှမရဘူးတနေ့ပြည့်လားတနေ့ချိန်ပြေးသွားတွေ့တယ်အလောဆယ်မှာခဲနေတာပြင်တာတွေ့တယ်မီးခိုးတွေကဘာမှမတွေ့ရတော့ခိုးရတော့ငွေမှာရှုပ်နေတာဘာမှမကြည့်ရမီးခိုးတွေကခိုးလို့တော့ပြန်တက်လာပြီမပိတ်ခံနေရတယ်မကြည့်အမြန်လေးမှကြည့်တယ်အဲ့ဒါတော့နောက်မှပြန်ဆက်သွယ်လိုက်မယ်ဟုတ်ပြီခွလက်အဲ့လိုကြီးဆိုင်နော်တမာရီရောမတင်တဲ့ရှင်တွေပြောကြတယ်။ရိုင်းလို့လေးတာကြားလာမသိဘူးလား။ကြားလာ။ဘာလို့လဲ။ဘာဖြစ်လဲ။ဘာကြီးဝင်နေတာ။ဘာလဲ။ Good afternoon. Troops have fired tear gas and warning shots at demonstrators in Burma today. According to reports, at least one Buddhist monk has been killed and several others injured. Some of those monks were really very badly beaten, and yet the crowds were about as large as they've been in previous days. It took time for them to build up. And the anger is palpable on the streets. This is a very dangerous moment because the security forces, if they can't control these protests with what they've used today, there is, of course, a very real risk that they will use lethal force in the days ahead. We've seen amazing scenes of defiance on the streets of Rangoon today.
Hello? Okay,ဘာလို့လဲမ? ဘာလို့လဲ? ဘယ်သူတွေလာလဲ? ဘာဖြစ်တာလဲ? ဟိုလွတ်တဲ့ဖုန်းကြီးရှိလားမ? ဟိုအဲ့လွတ်တဲ့ဖုန်းကြီးဘယ်ရောက်နေလဲ? ကျွန်တော်နားလေတယ်ဒါပေမဲ့စိတ်မပူပါနဲ့ကျွန်တော်အဲ့အကြောင်းကိုတစ်ကမ္ဘာလုံးသိအောင်လုပ်မယ်ကုန်လုံးတယ်ရဟုတ်တယ်အဲ့ရမယ်ဟိုမှာထပ်ပြီးလူမျိုးပြင်းချောက်ဖြစ်နေတယ်ဟိုမှာဒီတဲ့ဟာဘယ်ကဒီကဦးချင်းဟုတ်ပါဒီသူတို့တွေကနောက်ကြတော့ဝင်လို့မရတဲ့ကောင်တနက်3ချက်ဖောက်တနက်3ချက်ဖောက်ပြီးတော့အဲ့ဒီသူတို့ကားနဲ့ပေါ့နော်ဟောဒီပင်မတကားကြီးကိုတိုက်ပြီးတော့ဝင်ချလာဝင်ပြီးတော့တွေးတဲ့လူကိုအကုန်ရိုက်တယ်တွေးတဲ့ပစ္စည်းအကုန်ဖြတ်နောက်ပြီးတော့မိတဲ့တန်ဃာတွေကိုလက်ပြန်ကျုပ်တုတ်တယ်အဲ့ဒီလိုနောက်ပြီးတော့ဒူးထောက်ပြီးတော့မင်းတို့ကောင်တွေမော်မကြီးနဲ့မော်ကြီးတဲ့ကောင်ကန်အဲ့ဒီလိုလုပ်ဥပါဝါတဲ့ကိုတော့အလုံးဘယ်နှပါလောက်ရှင်လဲအခုအเจ้าမှာတော့တန်ဃာရှိတာ225ပါလောက်ရှိတယ်အဲ့ဒီကဒါအခုကြံခဲ့တဲ့တန်ဃာဒါအဖမ်းမခံတဲ့တန်ဃာဘယ်နှပါလောက်ရှိတယ်အခုအားလုံးအခုစင်းပြူတာရှိပါတယ် I sent Chocho to the place. He went and filmed the occasion there. And when he gets out of the monastery, he saw the soldiers and thugs were coming to raid again. The government troops are coming back to take all the rest of the monks. Later, we found out that all the rest of the monks were, taken away. And we don't really know where they are now.
ထပ်ထွက်လာသေးတယ် ဟယ်လိုဘယ်လာပြောအေးကြားလာလေကြားတယ်မကြားမလူတွေများနေကြကောင်းမကြားလို့ကျုပ်မဆူလီယာစုတ်လာတာမဆူလီယာပြစ်ခင်ရလို့ပြေးတာဟာဘလူပြစ်တာအာမဆူလီမှာရိုက်နေတော့မှာပါဟုတ်လားထိတ်ရရှိလူတွေပဲပြေးသွားသေးလားလူပြေနောက်မှတော့မှလှဲကြည့်ဖို့တော့မအောင်ဒါပေမဲ့ကြာသွားလူတွေပါတွေ့လိုက်တယ်ကျုပ်ရှိကရိုက်နေလူတယောက်လည်းမှပြစ်ခင်ရတွေ့လိုက်တယ်ပြစ်တော့လူတွေပဲတေသွားသေးလားထိတ်ရရှိဆူလီပြလိုက်ကိုလူတွေကတော့မဟုတ်မလားအေးတိတ်ချတော့မကျင်းတယ်ဘူးဗျဒါမှတိတ်ထဲမှာတော့ပါလိုက်တယ်အဲ့လူရုပ်အေးအမှန်တကယ်နိုင်ငံသားဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတာသိကြလားဖြစ်ဖို့တော်တော်များတယ်ဗျဗမာမို့တော့အကျင်းနေတယ်ကင်မရာတကန်နဲ့အဲ့လောက်ရိုက်နေတယ်အဲ့တော့အကျုပ်မတူလို့အဲ့ဒါကိုနောက်တယောက်ရိုက်တာရှိလိမ့်မယ်ခင်ဗျ။ကျုပ်တစ်ဖက်ကကြည့်လိုက်အဲ့လိုပြန်ကြည့်လိုက်တော့နေဦးဗျအဲ့လိုစပင်းဖြူနေကြစပင်းဖြူနေပြီအသားလည်းခက်ဖြူပဲအတေးလိုယုံမျိုးပဲနော်သူ့ဟုတ်တယ်ကင်မရာထဲမှာဟိုတွေ့လိုက်တာဟုတ်တယ်သူကကြိုင်းနေတော့ရှိမှဖြတ်သွားတာဘာဝေစားဝတ်ထားလဲသူကနေဦးဗျရှက်ဖြူကြားလေးတင်တာဟုတ်တယ်
ဘောင်းမီကဟိုကာဂီအောင်အဲ့ဒါမျိုးအတူနဲ့ဟုတ်တယ် အေးဒါဆိုရင်တော့ဒီပဲဂျပန်ပဲဖြစ်ရမယ်ဗျအဲ့လိုကြုတ်ပြောမယ်ဒီကောင်နေနိုင်ငံခြားသတင်းနောက်တယောက်ကိုတပ်ပလိုက်ပြီဟုတ်တာဟုတ်ဗျကင်မရာရှစ်တဲ့မှာပဲပြချလိုက်တာကျုပ်တို့တော့ headline သတင်းတစ်ပုဒ်တော့လုပ်လို့ရပြီဗျဒီဟိုးနေတော့ရိုက်မရခဏပဲအဲ့တော့ရိုက်မယ်ကိုအနီးကမြင်ရတာဆွဲလုံးနေဟဲ့ကြားတယ်ပြောခင်ဗျပြောကြုံနားတော့သူတွေကတော့ခဏနားပြန်ကြည့်တာပြောတယ်တော့ကြားတယ်အခုလူအုပ်ကမှဒီဘက်ဆက်သွားတယ်ဘယ်စလုံးပဲရောက်နေပြီကျုပ်အဲ့ဒီမှာလူတွေဘေးကရမ်းမြလူတွေကဟိုမှာဆက်သွားနေတော့များလာတာလည်းအဲ့ဘက်ကနေစုပ်ရတဲ့လူတွေတော့ Hello. Hello. Hello ဦးနေဘလို့လဲချင်းနေသိမကောင်းနော်ရိုက်ခွဲသွားတယ်ကွာနောက်အဲ့ဆန်းသွားတယ်တန်းလာပြီးအများကြီးပါသွားတယ်ဟုတ်ပြီတချို့ပြောနေတဲ့အတိုင်းတော့ဘယ်ပါသွားမှသူတို့မသိဘူးတဲ့ဒီအင်းစိန်တဲ့လူကိုပြောတာအိုင်းဒီလိုဘာလို့ပြောတာလဲသူတို့လည်းအဲ့ဆိုရင်ဖုန်းဆက်လို့မရတော့ဘူးပေါ့အဲ့တော့ဖုန်းခက်ခဲနေနေရှိသွားတယ်လေဘာလို့လဲဆိုတော့သွားမယ်နေရာဖုန်းရမယ်မရောက်ပြောလို့မရဘူးအဲ့တော့ဆက်ကြည့်ပေါ့မရဘူးတော့များတယ်ကွာဘာလို့လဲဆိုတော့တော့ဘက်ကိုဆင်းမှရမှာ Okay တော့Hello ပြောကြားလားအေးမသိဘူးခင်ဗျားလည်းပြန်မခေါ်တော့ကြကျုပ်ကခင်ဗျားဖမ်းခံသွားပြီလားဘာလားလည်းမသိဘူးပြောပဲခင်ဗျားမနေ့ကဘာဖြစ်တာမပြောချင်အောင်ရဒီမှာဟိုကလည်းမကောင်းဘူးဒီမှာအခုကပေရင်းကလွတ်လာနှစ်ခေါက်ရှိအခုတောင်ဝင်မှာလည်းပိတ်ခံရဒီမှာဝိုင်းပစ်ခံရတော့မကျုပ်တိုက်စဉ်တိုင်းကြော်ပြီးပြေးတာမကန်ကောင်းတော့လွတ်လာကျုပ်ကလည်းဒီကလုံညောင်းတဲ့နေရာရောက်လာတော့ချက်ချင်းတော့ကျုပ်ကမပြေးဘူးအဲ့နဲ့ရတော့ပြန်ရမယ်ဆိုလို့တာလူတွေမြောက်ပြီးတော့ရတဲ့ခေါင်းပေါ်လို့မပြေးဘူးအေးပါခင်ဗျာဘာရုပ်တွေရလဲခင်ဗျာတေးရရောတွေ့အကျိုးရှိမှဖြစ်တော့အုံတန်းရိုက်တာတော့ပါမယ်ကကျိုး SC ရဲ့အဆင်ပြေနေတော့လေးနေကျုပ်ရှိတယ်ကောင်လေးတွေဒဏ်ရာတွေကြခြေထောက်တွေရောကိုယ်တွေကလေးတယောက်ဆိုဒီလားကျောင်းသား16လောက်ပဲရှိဦးမယ်ကန်ကောင်းတော့သူဒီကောင်တက်မကြည့်ပါညာအော်ပြီးတော့အေးပါခင်ဗျာလွတ်လာကောင်းပါလေခင်ဗျာလွတ်လာကောင်းပါလေတော်တော်မှချော့ပြပါ
ဒါပဲ Okay okay ပြီးတော့အဲ့ဆိုနောက်မှပဲပြန်ပြီ ဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီ နော် နော် In the late days of September, I began to think this is something we have all seen before. The monks were gone. Only the students were left in the street, just like 1988. And military trucks are going around the city to chase them down. The uprising was dying. Only a few demonstrators were left in the street of Rangoon. During these days of guerrilla demonstrations, Komon worked very well. He is one of the old fighters from 1988, so he knew the way the demonstrators moved. Hello, come on. ဟုတ်ဒီမှာငါပြောတာမင်းအဲ့ရအတန်ဖမ်းထားလိုက်ဒီဖုန်းလေးအတန်ကိုမင်းဖမ်းထားရသီလားငါဒီမှာကင်မရာထုတ်မရဘူးလေဟိုကျောင်းသားကြီးလမ်းပေါ်ထွက်လာလို့လားအေးပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်မင်းကိုမြင်လို့ဒါဒီဟာပြီးတော့နောက်ထပ်ရမှာမဟုတ်တော့ဘူးရနေပြီလားမင်းဖမ်းထားပြီလား Okay ကျွန်တော်ဖမ်းပြီဒီမှာကို DVB ကိုဘယ်လိုစကားပြောမလဲဒီမှာအတန်ဖမ်းထားပြီကျောင်းသားတွေတယောက်မြင်ဟယ်လိုဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်တို့လေကျွန်တော်ဒီမှာလက်ရှိ9လောက်ပဲရှိသေးတယ်အခုကျွန်တော်တို့15လမ်းမှာပြေးဖို့နေရတယ်မရှိဘူးကျွန်တော်တို့အိမ်ထဲဝင်ပြေးရတာပဲများတယ်နော်ကျွန်တော်ကတော့စတိုက်လုံးမှာပဲကျွန်တော်မသိမချင်းလုံးမှာပဲဟုတ်ပြီနော်ဟုတ်ပြီနော်ကျွန်တော်တော့မသိမချင်းလုံးမှာပဲအဲ့တော့ထားတာဟဲ့လေကြောင်မြပြဆွဲသွင်းလာလိုက်ဟိုမှာကင်မရာမန်ကအဲ့ကောင်လည်းမလွတ်စေနဲ့ Hello
That is how you stop the truth coming out about a massacre. A Japanese journalist shot dead yesterday. Today, the internet switched off and troops beating those with cameras, yelling, "Is it you who's sending pictures out?" But the pictures have come out. Anton? Yeah, Oma, Churuna Chama, How you long? Yona do it. Kuna Bagore? How you long? Pony along. Who she did? She long met in a labio or teacher, to go in a Mayada, Louis Martin and Gore. I was going to Mulela, yeah, what did it? I need a move. I do like with another. So do very well, take care. Oh, so well. The goal of the diary. Pulling your honey, a pony, Pamima, Janet, a good long and a tree after the upper mother. In the later days of September, Rangoon is like a war zone. Nobody is on the streets after 8 p.m. It is the city, but it's like, desert. But our people are still working. The situation's gotten worse since the crackdown began last week as the country's main internet servers have been cut. Despite that information blackout, some images are still managing to get out of the country. We received images from the Democratic Voice of Burma, which is the last media to be able to leak information from Burma to the outside world. They're using satellite connection to send this information out of Burma, which is very important because otherwise we don't know what's happening in Rangoon at the moment. We know that this video was taken yesterday, and we know it's in Rangoon. We don't know more about that, but it shows that the repression is still going on, and that the Burmese authorities are trying to calm things down, saying that the protests are over. This is not true. We see here that it's still very violent in Rangoon. RFA, VOA and BBC airing Sky Full of Lies. The public be one of killers in the airwaves. RFA, VOA and BBC. RFA, VOA and BBC saboteurs. Watch your step. In the late days of September, generals were back in control. Military people are hunting any person with a camera. We have to be very careful. The Burmese military government, they realize DVB is the one filming and smuggling out these footage and sharing with international agencies. So they systematically target DVB reporters on the ground. Everybody in our network have spread out. They are feeling that they can be arrested at any time. But we arrange some hiding places.
ဒီမှာချင်းနေမကောင်းဘူးငါတို့မန္တလေးလက်တော့မယ်ကိုမတစ်ခုဆက်လုပ်တိုင်းအောင်မယ်ထင်တာပဲ Okay good luck Hello come on Hello Hello ကိုမောင်ဘာဖြစ်လဲမသိဘူးကြာသူ့ဖုန်းကိုကျုပ်ခေါ်နေတာကြားလာပြီဖုန်းကဝင်ပြီးတော့ဘူးမှပြန်မပြောဘူး ဟုတ်တယ်တော်ရုပ်ခေါ်နေတာကြားပြီကြာဒီတော့သူနဲ့ချိန်ထားတယ်ဒီခင်ဗျားဘယ်လိုထင်လဲ ချိန်တော့လုံးဝမကောင်းဘူးကြာသူတစ်ခုချင်းကျွန်တော်တို့သိရမယ်အဲ့တော့ခင်ဗျားထင်တာကျွန်တော်ထင်တာတော့သူပါသွားပြီထင်တာပဲ Hello ဟဲ့လူသွားပြီကြာမှာရုံးမြန်ပါသွားပြီဟမ်ဘာထုံးစံအဝင်ပါသွားပြီဟမ်ဘာပါရလဲဘာဖြစ်တာဟဲ့ငယ်လားမတို့တကားဝါရောက်တော့မှအားလုံးတွေ့လိုက်တာ SP နေရာမှာအခန်းထဲမှာအပြည့်ပဲထုံးစံကျုပ်မြဲနေကြကြတွေ့လိုက်တော့ဒီကိုလုံးထဲမှာတုံလို့တွေးစုံတာသွားပါပြီကွာမတို့ကမှလမ်းပြောင်းနေဒီပုံနဲ့ဝင်သွားပြန်ထွက်လာလို့ခင်ဗျားတစ်ခေါက်ပြန်သွားကြည့်လို့ရမလားဟဲ့ဘယ်လိုရမှာလဲငါတို့တခါလို့ရှိမြအပေါ်မှာနေတာအဲ့ဒါဆိုလို့ရှင်တော့ခင်ဗျားလေးဒီနေ့အိမ်မပြန်နဲ့တော့ဟဲ့လို့ခင်ဗျားမိသားစုနဲ့အဲ့အကြောင်းပြောထားလိုက်ချမ်းရသွားဖို့တုံးတာကျန်တဲ့လူတွေသတိပေးတယ်ကျန်တဲ့လူတွေကိုနည်းနည်းမြန်သတိပေးလိုက်ဗျာခင်ဗျားလည်းလူတွေကျုပ်တည်တယ်အခုလုံးတယ်မြန်ပြောလိုက်အောင်ဟိုသွားပြီနော်ကျအေးဟဲ့လို့မပေါ့နဲ့နော်ကျုပ်တေချာမှားရနော်လူတွေအကုန်လုံးမအောင်ရိုက်ငါတို့အားပေးနေလူတွေအများကြီးပဲအများကြီးပဲ It is too much. I feel namyore. It's like something has been broken and cannot be repaired. But I just go on my job because we need to do it. I'll go back to Burma. I'll go through the mountains and see what I can do. Bringing some breaking news. A massive cyclone has hit the military ruled country of Burma. We're getting reports of 50% of buildings damaged or collapsed in the worst hit Irrawaddy Delta town. Hey, ရိုက်ထားပြီးပါလားဆိုင်နေတယ်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်မေးခွန်းတစ်ခုလောက်မေးချင်လို့ပါကျွန်တော်ကဒါအစိုးရလူမဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်ဒီမှာလေကျွန်တော်တို့ဒီမှာဒုက္ခသည်ဘယ်နှယောက်ရှိလဲဆိုတာသိချင်လို့ပါအခုလက်ရှိ456ပါ
ဒီမှာဒီရောက်တာကဘယ်နည်းတော့ရှိပြီ။ဘာလို့ဒီရောက်တာဆို2ရက်ရှိတာ။စီစဉ်ပေးတာမရှိသေးပါဘူး။ဒါပေမဲ့ကိုနီကိုကလည်းကိုအိတ်ကြတာပေါ့လေဒီလိုဒုက္ခပြီးတော့ဟုတ်ပါပဲဘယ်မှာအခုရောက်နေတဲ့နေရာပဲနေရာမသိ။ဒီတာကိုကလေးပြရပေါ့လေ။အရှင်တော်တာအရှင်ကြီးတာတော့ကိုနီကိုကလည်းဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီတုံးထူပြီးတော့ကားရမြည်တော့